E ciao, temp per tia emissiun. Il moment saintins, veins e ligins adegna puspè davart igl Iran ainten las medias. En paese chi sa catta en l'Asia e chi vign e vign betg a pos. I dat adegna puspè demonstraziuns, nua che ina massa habitantas digl Iran von sen veia cun placats. Ellas èn betg d'accord cun lur regenza. Quella funcziunescha però in po oter che quella co tar nus en Svizra. Pro no in Svizra sun la politica e la baselgia cleramaing separadas. Religiun es religiun e politica es politica. In l'Iran es quai tot oter. Là es la religiun, l'islam, güst eir il sistem politic. Voul dir, al minchadi da minchüna e minchün s'as drizza davo las reglas e las ledschas da l'islam. In l'Iran dafatta in üna fuorma fich radicala. Üna pruna reglas da l'islam interpretadas severamaing sun nempe ramassadas aint in ün cudesch cul nom Scharia. Aint la scharia sta per exaimpel cha tuot las duonnas stoppian zoppar lur chavès e cuvrir lur corps cun lunga büschmainta uschè svelt chi von ir our da chasa. Ma eir cha ellas han da dumandar pel permiss da lur homens, schi lessan ir a lavurar o per exaimpel eir be ir in vacanzas aint in ün oter pajais. Per controllar cha quistas reglas da la scharia gnian lura eir respectadas, daja dafatta üna polizia speciala, nomnada la polizia dal uorden moral o per tudais-ch Sittenpolizei. Bleras iranaisas ed iranais sun uossa però narras ed impustüt stüffias da tuot quistas reglas extremas e lessan finalmaing darcheu viver in libertà ed independentas. E per cumbatter per quists drets van ellas daspö eivnas mincha di sün via a demonstrar. Sco act simbolic han bleras dad ellas impü dat fö lur fazöl da tschè o dafatta taglià giò lur chavès. Pervi dals politichers radicals in l'Iran e la polizia da morala esa fich curaschus dad ir a demonstrar. In l'Iran esa nempe bain pussibel da finir per blers ons in perschun pervi dad uschè alch. Il sustegn pels drets da las iranaisas es però gnü adüna plü grond. Uschè chi ha dat demonstraziuns eir in bleras otras citats sün tuot il muond. Per exaimpel eir a New York, a Berlin, ma eir pro no in Svizra a Turitg o Berna. I savess co chi che è ter te, ma i pi gugent vessa do a balla en in club cura chi eran pitschna. Angal chi gliez davi da lez temp betg per mattatschas. Per cletg è quel ussa sa midò e mintgin e mintgina so far quei chi el ni ella vot. Sco er tar las buobas vid la balla dall'Uniun sportiva Schluein Glion, nua chi mintgina ho sia atgna fermezza vid la balla. Tgeinina da vus ei la pli sperta? Tgenina da vus fa il pli bia gols? Tgenina da vus fa il pli bia legher? Tgi da vus ha il pli bia la balla? Tgeninas da vus ein vegnidas cul trenament super amitgas ina cun l'autra? Clar, tuttas. Ellas ein denton buc mo amitgas, ellas ein las junioras F dell US Luagnon. Ina gruppa che dat per dapi quatter meins. Lu ha tut entschiet cun in training d'emprova cun il num Buobas vid la balla. In training cun ina clara finamira. Also per las buobas è u impurtont ch'els han autras buobas. Quai è u, u fitg impurtont per ellas. E quai è il, il punct ch'ins sto eir luvrar vidlunder, che ellas essen propi amitgs, els selegran da dir el, el, el training e quai fa per mai fitg bi da veser, io havess adina bugen dau balla, mai astgau, che mai buca sa ussa da e cun schi grond plascher anfla cheu amitgs dall'entira regiun, also quels vegnan de propi ensemen dall'entir val e quai schon ja, quai quet jeu ubi, aber quai è l'emprem pass, quai è ussa buc finiu. Igl emprem pass monta che radund vegn buobas treneschan ina ga per jamna cheu sil plaz da ballapei a Schluein. Magari sulettas, biaras ga denton emschedau culs buobs. Sco tar tuttas e tuts ch'entscheivan cun in niev sport drovi l'entschatta pazienzia e motivaziun, allu vegni pass per pass meglier. Ina caussa che fa elogi allas trenadras ed ils trenaders. Am Anfang war es ein bisschen schwierig zum Pässeln und zum miteinander spielen, aber jetzt machen sie so gut, tun auch miteinander und immer mehr pässeln, das bringen wir ihnen auch hier bei, weil es geht zum im Team zusammen spielen und allein geht es eben nicht so gut. Ensemen en team han ellas era giugau e gudignau intgins giugs. In bien sentiment per las junioras F. Mo in exempel che muossa tge che ellas e lur trenaders e trenaders han contonschiu en quatter meins. E cunzun ina caussa, in spert de team. Ed ad ellas plai il meglier Fußball spielen, gudignar. Da con las amitas. Da ballapei. Nus essan in team da mattatschas. Nus essan ina cun l'auter. Nus essan ina gruppa. Perveda nus dein pasch in cun l'auter. Che nus essan pli ferms ensemen, che nus che sche nus figein mo enina ei. A co tuna quei tuttas ensemen? D'allegrer ser uscheia glindesdi ei finalmaing uschè lunsch. Halloween. Se costumar ed ecra far tema l'in l'otra in detg gaudi. E che dasta naturalmaing er betg mancher da Halloween? Ea precis la ciccia. Tschützes. Ah, Zütches. Oh, is Tschützes? Na, Zütches. Üna talmaing buna verdüra. Na, aspetta. Ün talmaing bun früt. Tenor definiziun botanica es la zücha cun seis semins aint daint precis sco l'avocado nempe ün früt e no üna verdüra. E züchas sun bellas da verer, bunas per manger ed eir bunas per traversar ün lai. Hai, propa, tschütta. Züchas sco barchas. Tü vezzas, züchas daja fich grondas e fich pitschnas e da tuottas sorts fuormas. Quista qua, per exaimpel, be üna pitschnina. La pü gronda zücha svizra da quist on però straordinaris 500 chils, avonda per far 7000 plats schoppa. Ma er fuormas e colurs pon esser tot differentas. Sün tot il mond dà circa 800 differentas züchas, ma be circa 200 as po eir mangiar. Tschellas sun da tössi, gustan fich amar e pon far mal al vainter. Dal rest, züchas creschan sün tot il mond. Be nö aint la Antarctica. Là sarà simplamaing massa fraid. Ed hast er schon taglià tia zicca per Halloween? E rischessas d'ir cun ella aint il god? Ha, ia franc betg. Va sentir chi detta là ina createira chi fa detg schnavocr. Id eira üna jada aint il grond e stgür god da Scuol üna creatüra cun grondas griflas ed üna boccuna plain daint tuns ed ureglinas pitschnas cun üna cuina cuorta. Privlusa o listess charina herziga. Decida tü. Quist qua d'eira al uors brün cul bel nom melodius M13. E M13 ha gnü üna vita cuorta, ma plain aventüras. Per exaimpel M13 l'inspecter. Üna jada ha M13 stumplà ün bos-ch sün üna lingia electrica. Quella ha tschüf fö. Cur cha la polizia es rivida, hana però chattà ün hom mort aint il god. M13 veva güst güdà da sclerir ün mordraretsch. O ün'otra jada. Action M13. Sün üna spassajada ha M13 gnü ün crash cun ün tren. Cun blera furtüna però sainza grondas feridas. O lura eir M13 al gagliot. Pü e pü ha M13 nempe pers la temma dals umans. El es rotà intant in üna chasa da vacanzas ed ha mangià là tuot la malintera. Pacs dis pü tard ha alura eir amo fat dar ün grond sat ad üna puoba da 14 ons. Quai es lura stat üna lumperia massa bler. Ün uors chi nun ha temma dals umans po nempe eir gnir privlus. Perquai es M13 lura gnü schluppettà pac pü tard. Ün'istorgia sainza happy end. Almain per M13. E schi te sos che pagost da saver da ple dallas davosas perendas dalla veta digl urs M13, allora do in chit tits contrasts da domengia. Ed anche insatge betg embleda da midar l'ora sonda notg, schigliò es allura bler mengia bod in scoula glindesdi. Tanto me per oz, fogar tagier e.